الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъер мажлис, нижакъа нилъ гьадин данд гьарурал киниги Аллагьас ахираталдаги нилъ данд гьарулеллъунги гьарейги, гьединго баркула нижеда гьаб къо, гьаб нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам жиндилъ гьавураб хирияб моцӀ, нилъее гьаб мажлисалда гьадин данделъи гьаб баракатаблъунги гьабейги, хадур-хадуселъе гьадин данделъизеги Аллагьас нилъее къуватги кьейги, гьанже нилъехъе рачӀарал гьал гьалбаги ругелъул, гьанже тӀоцебе рагӀи кьезе къваригӀун буго нилъер гьав ГӀурада районалъул, ГӀурада росдал имам Шамиле кьезе къваригӀун буго рагӀи. Шамил. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьасул салам лъеги киназдаго, Аллагьас нилъ киналго балагь-къварилъиялдасан цӀунаги. Нилъеда таклиф, ай, нилъ балугълъаралдаса хъар гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамал Аллагьас къабул гьабеги, нилъер ккараб мунагьаздасан Аллагь тӀаса лъугьаги, хадубккун лъикӀаб гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Диналъул вацал, гьаб мажлисги гьабеги, нилъер цереккун рукӀарал, Аллагь разилъуларел, мунагьлъун хъварал данделъаби, киналго гьел данделъаби чурулеб, нилъер мунагьалги чурун, рацӀцӀадго нилъ риххулеб мажлислъун гьабеги. Щаклъи гьечӀо, диналъул вацал, нилъ гьаб бакӀалда данделъун руго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вокьун, гьесул хӀакъалъулъ рагӀизе бокьун, ахӀулеб, бицунеб рагӀизе бокьун. Гьаб мажлисги хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго, жу дуниялалдаса ун хадув, нужер гӀамал жинда бихьизабулин абун, лъикӀаб гӀамал батани жинца Аллагьасе рецц гьабулила, квешаб гӀамал батани жинца Аллагьасда гьарулила, гьесул мунагьал чурагин абун гъов чиясул. Нилъер хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабулеб мажлис буго гьаб мажлис. Нилъ гьев вокьун данделъарал рукӀинги гьаб мажлисалда жаниб, гьелъги нилъее аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шафагӀат щвеялде кӀудияб хьул буго. Аллагьас ахир къиямасеб къоялъ нилъер гьаб мажлис гьабеги, нилъер лъикӀаб рахъ, лъикӀал гӀамалал бергьинилъе сабаблъун кколеб, лъикӀал цӀадирабал лъолеб. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда жаниб абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьасила, гьесул малаикзабазгила салават битӀулила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хирияв аварагасде салават битӀулила. Гьелъул магӀна щибха, диналъул вацал? Нилъер хирияв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, баракат гьарулеб, нилъер аварагасде дугӀа гьабулеб, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, цӀоб гурхӀелгун цадахъ бугеб, эбги кӀодо гьабиялда хурхараб гурхӀел цӀоб рещтӀинабулила Аллагьас аварагасде. Благословить гьавулила нилъер авараг ТӀадегӀанав Аллагьас. ХӀисаб гьабе, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасгицин салават битӀулеб. Гьанже малаикзабазги цинги абулеб буго: «Ле, иман лъурал гӀадамалила, нужецаги салават битӀила аварагасде, саламги битӀила». Нилъер амру буго Къуръаналда жаниха. Цинги хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда жаниб буго, жиндир цӀар абулел рагӀараб мехалъ, жинде салават битӀичӀев чи гьев вугила бахилав чийин абун. Къарумав, бахилав чийин абун. Нилъ къарумаллъун, бахилаллъунги рукӀинчӀого рукӀине, Аллагьасул амруялда нахърилълъараллъунги нилъ рукӀине, Нилъеца, нилъеда абулеб рагӀарщинахъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар аварагин абулеб рагӀарщинахъе нилъее гъусде салават битӀизе кутакалда суннатаб букӀуна. Саллаллагьу гӀалайгьи ва салламин аби, Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва салламин аби, гӀалайгьиссалату вассаламин аби, нилъедаго жани, нилъеда чан нухалъ вагӀзаялда рагӀа ва цоги бакӀалда рагӀа нилъецаго абулеб букӀа, гьаб абизе кутакалда лъикӀаб буго, нилъее гьелъул бугеб кӀудияб пайдаха, диналъул вацал. Аллагьасул амру тӀубайги, цоги хирияв аварагас абулеб буха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Авланнаси би явмал къияма аксаругьум гӀалайя салатан». Ахир къиямасеб къоялъ бищунго диде гӀагарав, бищунго дида аскӀов вукӀине рекъарав, бищунго дица шафагӀат гьабизе рекъарав. ЖужахӀалъув ине мехалъ, шафагӀат абураб жо буго кумек гьаби, нилъ жужахӀалъув уне мехалъ, жужахӀалъув риччачӀого алжаналда рорчӀизари, яги жужахӀалда жан гӀакъубалда ругел гъурас хвасар гьари. Гьеле гьеб шафагӀат гьабизе бищунго рекъарал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, аксаругьум, бищун гӀадамазул гӀемерал ругила, гӀалайя салатан, жинда бищун гӀемер салават битӀарал ругила гьел. Дуниялалъул рокъоб бищун гӀемер салават битӀарал, ахир къиямасеб къоялъ бищунго шафагӀат гьабизе рекъарал ругила. Цоги хирияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисал жаниб буго: «Инна мин афдали айямикум явмал жумгӀа». Нужер къоязул бищун хирияб рузман къо бугила. «Фааксиру гӀалайя минас-салати фигьи», гьеб къоялъ жинде салават гӀемер битӀила нужеца. Рузман къоялъ бищун хирияб къо гьеб бугила нужер къоязул. «Фаинна салатакум магӀрудатун гӀалайя», нужер салават жинде баккизабулила, жинда бихьизабулила. Цинги асхӀабзабаз абулеб буго: «Кинила, Бичасул Расул, дуде нижер салават бихьизабулев, мунги ракьалда тӀагӀун, турун ун вукӀадаго?» Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Инналлагьа хӀаррама гӀалал арди ажсадал анбия», хӀакълъунго Аллагьас ракьалъе хӀарам гьарун руго аварагзабазул чурхдул. Ракьулъ аварагзабазул чурхдузе щибниги лъугьунаро, ракьулъун Аллагьас хӀарам гьарун руго. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Нужер салават жинда бихьизабула, нилъеца салават битӀаращинахъе аварагасухъе щола, пуланасул вас пуланас битӀанин», абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелцинги, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьев хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъедаса вохуледухъа, гьесде гӀемер салават битӀизе, гьелда жани нилъеего баракатги буго. Нилъеца гьанже кӀалъазе рагӀи кьезе буго нилъер районалъул имамасул зам, рогъелда вугев имам Аюбие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, Аллагьас нилъер мажлис къабул гьабегиха, баракат бугеб батайги, цинги росдада, жамагӀаталда баракатлъи сабаблъунги батайги, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе сабаблъун батайги. Нилъер ракӀазулъ иман щулалъиялъе, исламалдехун рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун батайги Аллагьас. Цинги гьанир ракӀарарал нилъ киналго рачӀун руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рехсей гьабулеб мажлис букӀинги лъан. Гьаб мажлисго гӀуцӀун буго аварагасул хӀурмат гьабун, гьев кӀодо гьавун, гьев жиндилъ гьавураб РабигӀул-аввал моцӀалъул хӀурмат гьабун, гьединлъидал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвезе сабаблъун батаги. Дида жор имамас гьарун букӀана цо гӀадамазда гьоркьоб рокьи, цоцадехун гьуинлъи, цинги цоцадехун букӀине кколеб берцинаб бербалагьи, гьелъул хӀакъалъулъ бицейилан абун. Диналъул вацал, хӀакъикъаталда, нилъер заманалъул унтараб суал буго, цинги цохӀого цо гьанибго жо гуреб, киса-кибго къойдаса къойида гьеб нилъеда гьоркьоб гьуинлъи дагьлъулеб буго, нилъеда гьоркьоб вацлъиги дагьлъулеб буго. Ну, гьеб жо букӀинзе бугеблъи аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бицун тунги букӀана, гьеб буго ахир заманалъул гӀаламатасанги. Цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабиги ругеб мажлисалда абулеб буго: «إذا فتحت عليكم فارس والروم أي قوم أنتم؟» Нужеца дол доб мехалъ империялъун рукӀарал персалги, румалги, дозул ракьалги рахъун, цинги дозул боцӀуги нужехъе щун, нужеца дозда бетӀерлъи гьабураб мехалъ, нуж щал чагӀидайила рукӀине абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасда бищун гӀагарда мажлисалда вукӀарав ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Я Бичасул Расул, накъулу кама амарана Аллагь», нижеца абилаха, Аллагьас амру гьабураб кидиги нижеда. Ай, амру гьабун буго гьединаб нигӀмат, гьел кӀудияллъун ругел пачалихъал къуватаб империя, пурсалги цинги румалги рахъараб мехалъ, Аллагьасе шукру гьабилаха нижеца, алхӀамдулиллагь абила, абун абулеб буго ва ГӀабдуррахӀман ГӀавф абулев сахӀабияс. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ав гъайра залик», яги нужеца гьединдай абила, яги батӀайсадайла абина абун. Аварагас жинцаго бицунеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин гьабураб мехалъ, кинаб хӀал асхӀабзабазулги хадусеб умматалъулги букӀине бугебали. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Татанафасуна». Нужехъе щвана дуниялалъул боцӀиги, нужехъе щвана бечелъиги, нуж гьанже байбихьизе буго цоцалъ къацандизе, дуниялалъул боцӀи сабаблъун. Хадуб абулеб буго аварагас: «Сумма татахӀасадуна», гьелдаса хадуб гьедин къацандизе лъугьараб мехалъ, нужелъ баккизе буго цоцадехун рокьукълъи, хӀалхъублъи, досул боцӀи цӀикӀкӀараб бугин жиндасан, мадугьаласул рукъ лъикӀаб бугин дидасан, дир гьудул-гьалмагъасул магӀишат цебетӀераб бугин дидаса абун, гьединаб цоцадехун баккизе буго нужелъ хӀалхъублъи. Хадуб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб хӀалхъублъи баккун хадусала, «Сумма татадабаруна». Нужеда гьоркьоб гьуинлъи къотӀизе буго, нужеда гьоркьоб бугеб вацлъи, цоцадехун рокьи лъугӀинзе буго. Хадуб абулеб буго аварагас: «Сумма татабагъадуна», нуж цоцазе рихинзе руго. Гьеб аварагас абураб кинниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, жакъад нилъ, нилъеда гьоркьоб дуниялалъул боцӀи гӀемерлъанагӀан, нилъ Аллагьас цӀикӀкӀун рахӀаталда хьихьун танагӀан къадаралъ, нилъеда гьоркьоб, гьеле гьеб дуниялалъул магӀишат сабаблъун, дуниялалъул боцӀи сабаблъун, именно гьелъие гӀоло, тӀокӀаб батӀияб гӀилла гьечӀо, именно гьелъие гӀоло нилъеда гьоркьоб гьеб гьуинлъи тӀагӀун буго. Гурого хал гьабеха, гӀемерал чагӀаз абула, жакъа дида росулъги абула, гьаб дин баккараб мехалъила гӀадамазул гьоркьоб букӀараб гьуинлъи тӀагӀанила, доб цебе чӀахӀиял чагӀазул гьоркьоб букӀараб махсаро гьебги лъугӀанила абун. Валлагьи, диналъул вацал, дин гьечӀо гӀилла, диналъул гьечӀо гӀайиб. Доб хӀукумат бахъизегӀан цебехун, гӀадамал рукӀана гьаб хӀукуматалъ чӀезарун цо рангалда, цо уровеналда. Нилъеда лъала, чӀахӀиял чагӀазда цӀакъ лъикӀ лъалеб батила, кигӀан рес бугонаниги, цо гъоб гьитӀинаблъун бугеб, жакъатха нилъее гьитӀинаблъун кколеб шестёрка машингицин босизе биччалароан хӀукуматалъ букӀараб. Цо къал чӀезарун рукӀана киналго. Гьанже гъоб хӀукуматги биххана, перестройкаги ккана, гъолдаго цадахъ динги биччан тана. Гъоб дин биччаялъин ккараб гьаб кколеб буго гӀадамазда, гьаб дин букӀинчӀеб ана нижеги, жакъад хутӀун батана цӀунун хутӀараб жо диналъул вацлъиги гьуинлъиги, гьеб жо хутӀун буго диналъ цӀунун. Гъолдаго цадахъ доб перестройка ккеялъ, цинги гӀадамазул батӀи-батӀияб рангалде ккана гӀадамал, батӀи-батӀияб уровень ккана гӀадамазул, ресалда рукӀинги гьечӀолъиги, гьелъ цинги гъоб баккана цоцадехун рокьукълъи, баккана цоцадехун жахӀда-хӀусуд, магӀишат сабаблъун. Гьеб буго гьелъ аслияб бугеб гӀилла. Гьанже гьедин аварагас бицун тун бугин абун ахирзаманалъул гӀаламатги бугеблъи, цинги ахирзаман тӀаде гӀагарлъана, нилъеда гьоркьоб гьуинлъи тӀагӀизе бугеблъиги гьеб гьедин букӀунин, итакги гьеб аварагас абураб жо кколин абун течӀого, нилъеца хӀалкӀвараб яхӀ бахъизе ккола, хӀалкӀвараб къуват кьезе ккола, диналъул вацал, гьеб жо нилъеда гьоркьоб гьечӀого букӀинзе, ругещинал ресал хӀалтӀизарун. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас цо пуланаб къавмалда бугеб хӀал хисизабуларо, гъоз жалго жидецаго хисизаричӀого. Жакъа нилъее щиб буго, диналъул вацал, къварилъи, мисалалъе, тӀаде гъоркье хьвадузе. Гьебги тӀагӀун бугоха, валлагьи, тӀагӀун буго. МагӀишат сабаблъун нилъ регӀунел гьечӀо гъолде. Рокьунги руго нилъер тӀаде гъоркье гӀагарлъиялъухъеги инзе, гьудул-гьалмагълъухъеги щвезе. Но опять-таки гьале гьабго магӀишат сабаблъун, дуниялалъул боцӀи сабаблъун, нилъее гӀолебго гьечӀо гьаб цинги рокъоб бугеб нилъер культураги, рокъоб бугеб нилъер цинги къачӀайги, тӀадеги лъикӀ, тӀадеги лъикӀ, гьагъаб жо сабаблъун, цинги эбел-эмен цадахъал вацалазухъегицин инзе регӀуларев лъугьун руго нилъ. Гъодин ругеб мехалъ, Гъоб гьоркьоблъи, гьуинлъи биххичӀого букӀинищ? Биххулеб буго гъоб. ТӀаде гъоркье цӀикӀкӀун хьвадагӀан нилъеда лъала гуре, умумузул абиги буго. Цинги хенкӀ цолъараб мехалъ ракӀал цолъулила абун. Ай, цо кваниз цо нахъа гӀодов чӀун кваназе лъугьараб мехалъ ракӀал цолъулеб къагӀида букӀуна. Яги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Тагьаду, тахӀаббу». Нужеца цоцазе гьадия, сайгъатал кье, нуж цоцазе рокьизе ругин абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо пуланав чи зара ахан лагьу фи къарятин, цо пуланаб росулъ руго диналъул вацасухъе щвезе къватӀиве кканила гъо зияраталъ. Гьеб мехалъ гъосул нухде витӀанила Аллагьас малаик, гъосухъ балагьун чӀезе. Нухдаги вачӀун, гъоб шархӀалда рекъонха хӀадисалъул, гъов гӀадамасул сураталда вачӀун вуго гъов малаик, гъос цӀехолеб буго асда: «Айна туриду», дуе, мун киве унев чила абун, киве къватӀив вахъарав чи мун? Гьеб мехалъ ас абулеб буго: «Уриду ахан ли фи гьазигьил къаряти», дун унев вуго гьале пуланаб росулъ руго дир диналъул вацасухъе щвезе. Гьанже гьикъулеб буго малаикас асда: «Гьал лагьу гӀалайка мин нигӀматин таруббугьа?» Дур, цинги досдасан дуе кьезе кколеб кинабгӀаги дуниялалъул боцӀи-иш бугеб, дуе щвезе хьул бугеб, гьелъие гӀолойищ мун къватӀив вахъарав абунха. Ос абулеб буго: «Гуро. Илла инни ухӀиббугьу филлагьи». ГӀицӀав довги вокьун, дов диналъул вац вукӀиналъ, гьев вокьун эсухъе щвезе, зияраталъ унев вугин живин абун абулеб буго гъос. Гьеб мехалъ гъос абулеб буго: «Инни расулуллагьи илайка», дун вуго Аллагьасул рахъалъан духъе вачӀарав, духъе витӀарав чапар Аллагьасул. Аллагьасги абулеб буго, Аллагьас дуда абейин, «Бианна Аллагь табарака ва тагӀала ахӀаббака кама ахӀбабтагьу», ТӀадегӀанав Аллагьасе мунги вокьанин, дуе дов дур диналъул вац вокьарав киниги. Хал гьабе цо. Цинги гьаб бакӀалда как кӀалалъул бицунего гьечӀо. Диналъул вац вокьараб мехалъ асие, гьав вокьун вуго Аллагьасе. Гьеле гьединаб кӀудияблъун бугеб нигӀмат, цинги кӀудияблъун бугеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат, диналъул вацал, нилъеда гьоркьоб къойидаса къойиде тӀагӀун унеб буго. ТӀаде гъоркье хьваде нилъер цӀакъ дагьлъун буго. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ал-мутахӀаббуна биджалали, лагьум манабиру мин нур». Дие гӀололъун цоцазе рокьарал гӀадамал, гьезие рукӀине руго къиямасеб къоялъ нуралъул минбарал, нуралъул хӀубал рукӀине руго эзие. «ЯгъбитӀугьумун набиюна ва шугьадау», аварагзабазулгицин, шагьидлъун хварал гӀадамазулгицин, эзулгицин къас ккезе буго гьеб жидее анищин абун. Гьеле гьединаб кӀудияб даража буго. Гьединго гъобго цоги риваят буго хӀадисалъул, Аллагьас абулила, кир ругел дол къиямасеб къоялъ абулила Аллагьас, кир ругел дол дие гӀололъун цоцазе рокьун рукӀарал диналъул вацал. Дица жакъа эзие рагӀад гьабизе буго, дир гурони цоги сун буниги рагӀад гьечӀеб багӀарараб бакъул къиямасеб къоялъул гӀарасат майданалда. Гьелъ тӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, гьеле гьеб жо къваригӀун буго чӀаго гьабизе, нилъеца цӀи гьабизе. Ну, опять-таки, толеб гьечӀоха, магӀишаталъ нилъ регӀизе толеб гьечӀо гьеб бакӀалда. Гьанже кӀиабилеб, сундалъун нилъеда гьоркьоб рокьи-хинлъи, вацлъи баккизе рес бугеб? Жакъад, диналъул вацал, нилъ лъугьун руго цо гьитӀинаб жо сабаблъун, тӀаса лъугьинзего кӀолареллъун. Жакъад, валлагьи, нилъеда гьоркьоб гьечӀищ гъаб тӀаса лъугьин абураб жо, цо чиясул хӀинкъи абун гьединаб магӀнада буго нилъеда гьоркьоб. Цо жо абунаниги хӀеккезе, цинги кӀоларого хӀеккезе, хӀеккун бажаруларин абун чӀун, цинги дун нахъа гӀагарлъи гьечӀев чийищ, дун нахъа вацал гьечӀев чийищ? Гьале гьаб жо буго нилъеда гьоркьоб, гьелъ щинав чияс жинди-жиндир нафсги цӀехун, цинги гьитӀинаб жо гьабунаниги, мадугьаласул рахъалъан ккананиги, хӀатта жеги гъол цинги вацалазулха, эбел-эмен цадахъ вацалазул ккананигицин, гӀемерал рукӀунел руго случаял имамзаби, цинги доросан гӀалимзаби ахӀун гьоркьоре лъугьун, гъодин гуронани цоцалъ рекъезаризе кӀоларел. Нилъер имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, абулел руго гьадинал рагӀаби: «Ламма гӀафавту ва лам ахӀкъид гӀала ахӀадин, арахӀту нафсия мин хӀамлил машакъати». Дун тӀаса лъугьун тараб мехалъ, дун тӀаса лъугьун тараб мехалъ, дица цохӀонигасдехун дирго рахъалъан рокьукълъиги гьабичӀеб мехалъ, дир черхалъе рахӀат щванила, дица дирго черхалъе рахӀат гьабунила. ВукӀаха гьев, гьесда гьабе дида зулму, гьес кьела Аллагьасе жаваб, дун тӀаса лъугьарав вуго Аллагьасе гӀоло абун. Гьединаб рахӀат щванила жинди черхалъе абулеб буго, хадуги абулеб буго гъос: إني أحيي عدوي عند رؤيته لأدفع الشر عني بالتحيات». Дидайила дун нухдасан унеб мехалъ, мисал, дандчӀванани тушман, дир тушман дандчӀванани, дица гъосе тахӀият гьабулила, салам кьолила, квер босулила, рокъосеб ахӀвал-хӀал кин бугеб, щиб бугеб абун цӀехолила, щибизе? Гъосул квешлъи дидаса нахъ чӀвазе букӀине. Гурого жакъа нилъ кин рукӀунел? Цо гьесиб сабаблъун дагӀба-рагӀи ккараб мехалъ, салам кьоларо, квер бачуларо, цинги гъов вугеб мажлисалде унаро. ДандчӀвананиги цо хвалсараб балагьиялъ балагьула, ажидат гьавун вукӀуна гьав чияс кидаго дие зулму гьабила абун. Майилан цо аскӀовеги ун саламги кьуна, щиб рокъосеб ахӀвал-хӀал бугин абун, гьагъадин гьабураб мехалъ, тушманас дуе заралги гьабуларо, нилъеда гьоркьоб бугеб. Цинги гъоб рокьукълъиги, тушманлъиги тӀагӀула, Аллагьас Къуръандаги гьедин абулеб буго. Къуръаналъул аят буго гьедин бицараб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ادفع بالتي هي أحسن. Дуца дуда гьабураб зулму, дуда аскӀоб гьабураб хӀалихьалъи батананигиха, кигӀан витӀарав ватананиги, дуца гьеб нахъ чӀвай бищун лъикӀаб къагӀидаялъ. Гьеб мехалъ дудаги жиндаги гьоркьо гъоб рокьукълъиги тушманлъиги бугев чи, فكأنه ولي حميم, дур цевесев гӀагарав чи гӀадин лъугьунила, нечезаве гъов. Нилъеца умумуз абухъе, къезеги чӀун бергьа гьеб бакӀалда. Хириял диналъул вацал, аб кидаго тарихалде раккараб мехалъ нилъеда батулеб буго, гӀадамазда гьоркьоб аб рокьукълъиги, гӀадамазда гьоркьоб данде ккунгутӀиги кидаго баккун буго гьале гьаб боцӀи гӀемерлъараб мехалъ. Гьеб абулеб буго тарихалъ. Гурого нужеца хал гьабе, гьадаб рагъул соназ, дозаса хадусел саназ, гӀадамал рукӀана цӀакъ цинги загӀипаб хӀалалда, цӀакъ ресукъаб хӀалалда. Доб мехалъ цинги цоцазул нация цӀехолеб къагӀида букӀинчӀо, доб мехалъ бусурбана, бусурбана гуре цӀехолеб къагӀидаго букӀинчӀо. Щайгурелъул рагъуца лъадарал чагӀи рукӀана, рагъуца лъадарарал чагӀи. Цо мисаллъун бачизе, Питералда вукӀарав чияс бицунеб буго, гьадаб Питералъул халкъ совсемго батӀияб халкъ бугила Москвалъул халкъалда данде. Щай? Щайгурелъул доба букӀана блокада Ленинграда. Доб мехалъ бихьараб ракъиги, доб мехалъ бихьараб захӀмалъиги, цинги гъолъ лъадарал чагӀи рукӀиналъ. Диналъул вацал, нилъеда цинги цоцазул къиматги бичӀчӀизе кканани, цо-цоясул гӀадан хӀисабалда чиясе чиясул къиматги гьабизе кканани, нилъеда рагъищха бихьизе кколеб? Нилъеда тӀадесев Аллагьас цинги балагьищ биччазе кколеб? Гьагъадин гуро нилъеда жакъа цолъизе кӀолеб гьечӀо, гьагъадин гуро нилъеда гьоркьоб гьуинлъи баккулеб гьечӀо. Гьаб вагӀза тӀоцебе диеги буго, хадуб хутӀаразеги буго. Аллагьас нилъеда гьоркьоб гьеб рокьа-хинлъи баккизабеги, гьелъие гӀамал гьабизеги тавфикъ кьеги. Мажлисги къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Диналъул вацал, нилъер хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا», нуж алжаналъуре лъугьунарила нужеца иман лъезегӀан. Иман лъураллъун нуж рукӀинегӀан. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», нуж иман лъураллъунги рукӀунарила, нуж цоцазе рокьизегӀан. Гьале нилъеда бицунеб махӀаббат, маваддат, рокьи нилъер цоцазда гьоркьоб гьечӀегӀан заманаялъ, гьениб алжаналде лъугьунарилха. Хадуб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «أولا أدلكم على شيء», дица нуж тӀоритӀилищила, нужеда малъилищила цо жо, «إذا فعلتموه», нужеца гьеб гьабураб мехалъ, «تحاببتم», нуж цоцазе рокьулел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «أفشوا السلام بينكم», нужеца нужеда гьоркьоб салам тӀибитӀизабейила. Цо гӀадатлъун лъугьун бачӀунеб буго гьаб ахири заманалъ, диналъул вацал, цоцазе саламго кьечӀого ворчӀами кьолеб. Гьелдаса рекъараб буго кутакалда, диналъул вацал, «Ассаламу гӀалайкум» абизе. «Ассаламу гӀалайкум» абураб жо буго, Аллагьас мун балагь-къварилъиялдасан цӀунаги, сах-саламат гьавеги мун Аллагьас. Дуниялалъулги ахираталъулги, хӀатта хъвалеб цо-цо тӀехьалда, нилъее бокьулареб рихунеб жоялдасан цӀунагин абураб магӀна бугила гьелъул. Гьеле гьеб салам цоцазда гьоркьоб тӀибитӀизабейила. Телефоналъ кӀалъалев вугонанигин, рокъоса къватӀив вахъараб мехалъ мадугьал данде чӀвананигин, дуца гъосие дугӀа гьабулеб буго. Гьелдаса лъикӀаб жо щибха букӀине, цоцазда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀине сабаблъун букӀунеб. Гьаб жо бицараб мехалъ, диналъул вацал, шагьаралда ругел нилъер гӀолохъабаз абула, цо лъаларев чиясе салам кьураб мехалъ гӀажаибаб, цо разияб бербалагьиялъ балагьун буссинабулел гъос салам. Гьаб гьадин хӀадис рагӀун хадубха, цода гьоркьор рокьи цӀикӀкӀиналъе сабаблъун букӀунеб жо салам кьей бугин абураб мехалъа, цинги кинаниги кьезе бегьулищин чияс дандчӀвараб салам кьураб мехалъ цӀакъ разиго, ва гьав чияс дие салам кьуна гурин абураб магӀнаялда балагьун, гъосги разиго салам буссинабун, цо разияб бербалагьигицин лъугьунел цадехун абун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда жаниб абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». صدق الله العظيم. ХӀакълъунго нужее бугила Бичасул Расуласулъ, аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, берцинаб мисал. Гьагъасда нахъе рилълъин, гьагъасда нахъ рилълъун нилъ рилълъине, хӀакъикъаталда берцинаб мисал жиндилъ бихьизабурав чи хирияв авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вугила. Гьанже нилъер цо динияв чийин абураб, динин абураб жо нилъер представлениялда жаниб, диналъул вацал, цого цо мажгиталда, мадрасалда, яги гьелда релълъараб цогидаб жоялда къокълъун чӀун букӀунха. Динияв чин абураб нилъеда цебе щиб бачӀунеб? Такъияги лъурав, кодов чӀумалги ккурав, мажгиталъуги хьвадулев, яги цо мадрасалда цӀалулев мутагӀалим. Гьеб хӀакъикъаталда нилъерго къокъаб представление буго диналъул хӀакъалъулъ. Хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялдаги щун, Мадинаялда гӀунцӀана тӀоцебе исламияб хӀукумат. Гьеб исламияб хӀукуматалда жаниб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул рахъалъан кинани жо рещтӀунеб букӀинарищха, бихьизабуна мискинасул кин нилъеца тӀалаб гьабизе кколеб, гъосие закагӀат кьезе кколеб, варанабаздасан кьолеб закагӀат букӀуна, гӀиядасан кьолеб закагӀат букӀуна, боцӀудасан кьолеб букӀуна, цӀолбодасан кьолеб, ролъудасан кьолеб, гӀарцудасан кьолеб, меседидасан кьолеб. Гьагъ кинабго жо жодор рес гьечӀел мискинал, яги магӀишат гьабизе жал регӀичӀеб цогидаб ишалда ругел, яги налъи тӀаде ккарал, диналъ бихьизабуна, диналъул вацал, нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъ гьагъал чагӀазул тӀалаб гьабизе кколеб къагӀида. Хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нухалъ асхӀабзабазе гьикъулеб буго, диналъул вацал, цо чӀужу йигила, жинца тӀубараб къоялъ кӀалги кколей, сордо борчӀун гӀибадатги гьабулей, амма элъ жиндир мацӀалдалъун мадугьалзабазе зарал гьабулилаха. Нилъерго представление бугеб къагӀидаха. Какги балеб буго, кӀалги кколеб буго, тӀад лъураб фарз тӀубалеб бугин абураб жо гьечӀищха нилъер представлениялдаха. Хадусеб мадугьалзабазе зарал гьабула мацӀалдалъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «هي في النار», гьей жужахӀалъуй йигин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀисаб гьабе, дуца дур какги тӀубана, кӀалги тӀубана, мун алжаналъур рехила хутӀаращинаб жо дуца гьабунин абун букӀун гьечӀоха, хутӀаращинаб щиб дуца гьабуни, гьелъул хӀисаб-суал цӀех-рех дуе букӀинаро, дур как-кӀал тӀубан бугелъун абураб жо букӀун гьечӀо. Как-кӀал гуребги, диналъул вацал, нилъеца мадугьалзабазе зарал гьабунгутӀиги диналъ жаниб бачунеб буго. Нахъеги гьикъулев хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги чӀужу йигила, гьелъул гьарулел гӀемерал суннатал гӀамалалги гьечӀила, гьелъ жинда тӀад лъураб фарз тӀубалила, амма мадугьалихъ лъикӀ йикӀунилаха эй. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулев, гьей алжаналъуй йигила. Гьагъ мадугьалзабазул хӀакъ цӀуниги, мадугьалзабазул лъикӀ рукӀинги диналъ жаниб бачана гьаб бакӀалда. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, нужеда рагӀараб хӀадисги батила, цо нухалъ цо цере рукӀарал къавмазул цояс нухдасан ине махалъ гъосда батун буго гьой къечон къватӀиб рехун мацӀгин, хӀатта хӀеккараб, биччараб ракьалда мацӀ бахъулеб, гъос аскӀоб букӀараб гъуялда жанис жиндирго хьиталъ, колодецал жанисха, жиндирго хьиталъ лъимги босун, хьит цӀун гьекъезабун, хьит цӀун гьекъезабун, гӀорцӀизабунила гьагъаб гьой. Гьагъаб жо сабаблъунин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов алжаналде унин абун. Гьагъаб хӀайваналда гьабураб гурхӀелалъ. Гьединго бицунеб буго цо чӀужуялъила жани тӀамун, кету бакъизабунила, къватӀиб кванил тӀалаб гьабизе, ракьалдасан хӀутӀ хъумурагӀаги кваназе гъолъго биччачӀила. Гьагъаб жо сабаблъун гьагъай гӀадан жужахӀалъуй йигин абулев хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀайваналда гурхӀел гьабигицин. Нилъеца бицунеб жо, диналъул вацал, цо-цо гьоркьо-гьоркьос бутӀабиха диналда жани. ХӀакъикъаталда диналъул Диналъ щиб жаниб бачунеб? Нилъ гьарураб къоялдаса бахъараб, нилъ хобалъу инегӀан, кинаниги нилъеда дандчӀвалебщинаб жо диналъ бицун буго нилъеда, диналъул вацал. Какги, кӀалги, мажгитги, мадрасги букӀине кколеб жо буго, эб цо бутӀа буго диналъул. Гьел гуреб цогидал гӀадамазда гьоркьор нилъ кин рукӀунел, нилъеца обществалъе кигӀан польза гьабулеб. Гьанже хӀисаб гьабеха, хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: «Хайрун наси», гӀадамазул бищун лъикӀав, «анфагӀугьум линнаси», гӀадамазе бищунго пайда цӀикӀкӀарав вугила. Аллагьасе гӀадамазда гьоркьос бищун вокьулев, гӀадамазе бищунго пайда цӀикӀкӀарав вугила. Гьанже зарал гьабулев вугунани, гӀадамазул бищун квешав вукӀина гьагъов, зарал гъов чияс гӀадамазе гьабулев вугунани. Нилъее лъикӀалъул рукӀине бокьулелъул, диналъул вацал, нилъерго рукъалъулги кинав-кинаб жо лъикӀ, гьагъ кинабго нилъерго состояние лъикӀ букӀине гьабулев БетӀергьанав Аллагьасе хӀакъикъаталда бищун вокьулев вуго нилъер гӀадамазе бищун пайда бугев. Гьединан жамагӀаталда хурхарабги, рукӀа-рахъиналда хурхараб кинабго жо жаниб бачун жо букӀуна, диналъул вацал, нилъер дин. ГурхӀелги, цинги кӀодо гьариги, хӀурмат гьабиги, хатир гьабиги, кинабго жо жаниб бачун нилъер диналъ. Нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца гӀумру лъазабунани, гьале гьагъа гӀумруялдасан нилъги анани, гьелеб буго нилъее хвасарлъи. Нилъее лъица жакъа квалквал гьабулеб бугеб радакь рахъине? Лъица квалквал гьабулеб бугеб, диналъул вацал, гьаниб мажгиталда рачӀине? Мажгиталда жаниб лъугьана. Дица ният гьабуна суннатаб игӀтикаф гьабизе Аллагьасе гӀолойин абун. Ният гьабун. Гьагъа игӀтикаф мун мажгиталда жанив вугегӀан заман лъалалъул дуе бачӀунеб, Аллагьасул рокъов чӀезе тӀаде босаралъухъ бачӀунеб кири букӀуна дуе. ГьабсагӀатги нилъеца гьабизе бегьулеб жо буго, дица ният гьабуна суннатаб игӀтикаф гьабизе, тӀадеги нилъее кири щолеб жо бугун. ИгӀтикафги гьабун, цо бащдаб сагӀаталъ чӀана Аллагьасул рукъалда жанив гӀодов, мисалалъе босун, щибго жо гьабичӀони. Гьелъул дуе кири букӀуна. Рана суннатал какал, цӀалана цо гьамакъу жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул хӀакъалъулъ. ЖамагӀат гьабулеб каказде хьвадана. Цого, гьанже доб исламалъул кигӀан захӀмат аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баччараб, дузе экономический блокада гьабураб мехалъ дура холел рукӀарал лъимал, гӀакъуба кьун хварал асхӀабзаби, кваназе жо гьечӀого, хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, моцӀги унеб букӀун рокъо цӀа бакичӀого, цӀа бакун, хинлъизавун квен гьабичӀогоха, гьеб захӀмат нилъее цохӀо какде ине захӀматлъун букӀун, диналъул вацал. Гьанже какде инги кинаб жоха? Дун инчӀунанигин, будун дибирас тӀубалин гьелъул ишин ккезе бегьулха. Гьаб какда какги ахӀун, кӀиго чиясгӀаги гьабаал как бачӀунани, рогьалил как, росуго хӀакъикъ ккол жо букӀуна, диналъул вацал. Гьел гьеб жо захӀмалъула нилъее, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда бихьараб ракъги къечги, дов асхӀабзаб бихьараб гӀакъубаги, доб киса нилъеца хӀехьолеб хинаб бусенги тун, гьаниб цо дагьа квачараб мехалъ мажгиталъур рачӀине захӀмалъун букӀуна. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъине, щайгурелъул гьеб буго инсан Аллагьасе ракьалда кинан вукӀине бокьун бугеб, гьел гьедин жо бихьизавизе Аллагьас витӀунан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесда нахърилълъине, гьесул нух кквезе, гьелдалъун нилъее хвасарлъи бугелъулха. Диналъул вацал, нилъер Шамил районалда вугев «Ассалам» газетаялъул представитель вуго Камилин абун, гъос цӀукӀиго жо бицин абуна «Ассалам» газетаялъул хӀакъалъулъ. Гьеб «Ассалам» газета буго, диналъул вацал, 92-абилеб, 93-абилеб соналъ нахъе жиб биччалеб бугеб, чӀахӀиял чагӀияз жиндие дугӀаги гьабун, санал мекъи кколел ратичӀунани хадир, цӀакъ баракат бугеб газета буго гьеб. ТӀоцебе магӀарулги гӀурусги мацӀалда жиб биччалеб букӀараб, Гьанже гьеб чанго батӀияб мацӀалда биччалеб буго, хӀатта турецкий мацӀалда биччалеб буго, гьеб английский мацӀалда биччалеб буго, гьаб Россия тун къватӀибехун жиб тӀибитӀизабизе ихтиярги щун буго гьелъие, Белоруссиялдаги, Турциялдаги, цоги-цоги бакӀазда. Гьеб «Ассалам» газетаялъ, диналъул вацал, нилъеда ккезе бегьула, нилъеца цӀалуларин гъобин абунха. Гъол хӀалтӀухъабаз бицунеб буго, гьаб газетаялъул кӀигоги лъагоги номер хъвараб мехалъ, цоги газета биччазе рес щолила, цоги газета дуе Россиялдехун битӀизе рес щолила. Диналъул вацал, гьагъаб, гьаб 30 соналда жаниб, гьеб газетаялдасан нилъее щолеб пайда малъичӀогоха, гьеб щолеб букӀинчӀин танани, цого цо чияс ислам босарай гӀезе букӀана, диналъул вацал, гьеб газета сабаблъун. Щайгури хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «Дудалъун цо чи битӀараб нухде ккей, дуе дуниялалдасаги дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдаса лъикӀаб бугила». Лъихъа гьеб щолеб гьанже дуниялалда жаниб бугебщинаб жо цо чиясе? Дуниял лъихъа цо чи, гьеб сабаблъун гурищ гьанир рагъалги, питнабиги, политикабиги рукӀунел. Гьеб киналдасаго лъикӀаб бугила цо чи битӀараб нухде ккей. Гьеле гьеб жо гӀелан гьеб газетаялдасан. Гьанже гьеб газетаялда жаниб щибха букӀунеб? Гьениб жаниб рукӀуна нилъер как-кӀалалда хурхарал суалал-жавабал рукӀуна. Гьениб жаниб букӀуна исламияб кроссворд букӀуна исламияб. Гьениб жаниб букӀуна, тӀаде щолеб буго кӀалбиччан къо. КӀалбиччан къоялъул хӀакъалъулъ кин дуца гӀидалъул как балеб, сахӀ дуца сундасан кьун лъикӀ букӀунеб, ният кин дуца сахӀалъул гьабилеб. Къурбан гӀидалъул къо щолеб букӀун тӀаде. Гьеб Къурбан гӀидалъул бицун букӀуна гьениб къурбаналъе щиб жо хъвезе кколеб, Къурбан гӀидалъул как кин балеб, цинги гьаб кинабго жо нилъеда лъазе кколеб, нилъер динияб жо, чан пайдаха гьелда жанисан бугеб, гьеб «Ассалам» газетаялъул. Гьеб буго хӀакъикъаталда «Ассалам» газета щивав чиясул рокъоб бачӀараб гӀелмуялъул тӀехь. Гьединан бацӀцӀадго гӀелмуялъул бицунеб, гьединан гьелъие бихьизабураб газетаби дуниялалъул рокъоб цонигин гьечӀо, диналъул вацал, нилъеда лъан букӀинеха. Ратила диналъул рицарал бакӀалги жоги, ну кинабго жо динияб, диналда хурхараб, мажгитални мадрасаниги гьелда релълъараб цони газета гьечӀин абула. Гьелцинги, диналъул вацал, гьоб хъвалеб къагӀидаги букӀун батӀи-батӀияб, спонсорс кин букӀуна гъоб. Нилъеца цӀалун бажарулел гьечӀо, мисалалъе босун, нилъ кутакалда занят рукӀиналъха, цо-цо чи вукӀин бегьулелъул, гъос гъоб газета хъвазе хъван къватӀиб битӀизе бегьула. Доба къватӀи Россиялдехун битӀизе бегьула, гъолъул оплатитьги гьабунха. Гьелцинги Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал, гьеб нилъер основном магӀарулаз хъваялдалъун буго гьеб эхетараб гьеб газета. Гьеб дагӀват буго, гьеб нилъее кири щолеб, гьелда гъорлъ гӀахьаллъи гьабизе. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамалги, гьанир ахӀараб мавлидги, гьабураб садакъаги кинабго къабул гьабеги, нилъеца байбихьуда абухъе гьаб мажлисги гьабеги, ахираталда лъикӀал гӀамалал цӀаби-цӀабаралда батулеб, лъикӀараб хирияблъи сабаблъун ккезабеги, Аллагьас тӀаде-тӀаделъулги рохалида гьадин чӀвазе хъван батаги. ДугӀа гьабизе буго цебес.